يرضى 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 سينكيا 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 ثرف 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 أور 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 ليفاري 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 رولر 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 بيرداست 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 stopnunarinnar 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 skynsamlegt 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 járn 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 jarða jarða syngja syngja Þörf Þörf Ár Ár Líffæri Líffæri Rólar Rólar Byrðast. Byrðast. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Járn. Járn. Yfirborð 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 neta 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 Bilen. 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 Til. Til. Til.
til fyndið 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 útskrifast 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 óþolinn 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 hjól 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 guðrækni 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 körfubolti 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 yfirborð yfirborð neta neta bilen bilen til til fyndið fyndið útskrifast útskrifast óþolinn óþolinn hjól hjól guðrækni guðrækni körfubolti körfubolti bók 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 neðanjörðarlest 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 dós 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 hveiti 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 sjávar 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 sameina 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 þumalfingur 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 arkitekt arkitekt
Arkitekt. Arkitekt. Trubla. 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 Fæðing. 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 Bók. Bók. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Dós. Dós. Kveiti. Kveiti. Sjávar. Sjávar. Samina. Samina. Þumalfingur. Þumalfingur. Arkitekt. Arkitekt. Trubla. Trubla. Fæðing. Fæðing. Verkefni. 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 Innbyður. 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 Læsa. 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 Afrita. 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 Greiði. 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 Upphrópunar. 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 Ævintýri. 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 Vopn. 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 Staða. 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 Öskra. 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 Verkefni. Verkefni. Innbyður. Innbyður. Læsa.
Læsa. Afrita. Afrita. Greiði. Greiði. Upphrópunar. Upphrópunar. Ævintýri. Ævintýri. Vopn. Vopn. Staða. Staða. Öskra. Öskra. Handrit. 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 Ósammála. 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 Andaðu. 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 Kurteis. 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 Setja. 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 Sammála. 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 Alþjóðlegt. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Veitingastaður. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Handrit. Handrit. Ósammála. Ósammála. Andaðu. Andaðu. Kurteis. Kurteis. Setja. Setja. Sammála. Sammála. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Veitingastaður. Veitingastaður. Í alvöru. Í alvöru.
Hæpni. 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 Verja. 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 Læknir. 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 Alvöru. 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 Aðstoð. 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 Erfiðleikar. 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 Tóbak. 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 Skjár. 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 Kvarta. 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 Glampi. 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 Hæpni. Hæpni. Verja. Verja. Læknir. Læknir. Alvöru. Alvöru. Aðstoð. Aðstoð. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Tóbak. Tóbak. Skjár. Skjár. Kvarta. Kvarta. Glampi. Glampi. Ól. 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 Vanrækslu. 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 Skólastjóri. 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 Rólegur. Rólegur. Rólegur.
Rólegur. Stimpill. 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 Von. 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 Fylgja. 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 Efst. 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 Öldungur. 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 Upp. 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 Ól. Ól. Vanrækslu. Vanrækslu. Skólastjóri. Skólastjóri. Rólegur. Rólegur. Stimpill. Stimpill. Von. Von. Fylgja. Fylgja. Efst. Efst. Öldungur. Öldungur. Upp. Upp. Líka. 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 Kabli. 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 Lífið. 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 Skóla. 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 Eia. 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 Apa. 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 Svara. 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 Koma á fót. Koma á fót.
Koma á fót. Koma á fót. Blóð. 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 Ætla. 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 Líka. Líka. Kafli. Kafli. Lífið. Lífið. Skóla. Skóla. Eyja. Eyja. Apa. Apa. Svara. Svara. Koma á fót. Koma á fót. Blóð. Blóð. Ætla. Ætla. Myndavél. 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 Samvinnu. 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 Dýrmætur. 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 Maur. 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 Adelante. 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 Litra. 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 Stanker. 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 Thorp. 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 Nest. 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 Kvolpur. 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 Myndavél. Myndavél. Samvinnu. Samvinnu. Dýrmætur.
Dýrmætur. Maur. Maur. Aðlandi. Aðlandi. Lítra. Lítra. Stangir. Stangir. Þorp. Þorp. Neðst. Neðst. Hvolpur. Hvolpur. Félagsleg. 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 Eftirfylgni. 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 Skelfilegt. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Superman. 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 Áfram. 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 Brín. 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 Þrón. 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 Ljón. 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 Rúlla. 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 Félagsleg. Félagsleg. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Skelfilegt. Skelfilegt. Einbeita sér. Einbeita sér. Superman. Superman. Áfram. Áfram. Brín. Brín. Þrón. Þrón. Ljón. Ljón. Rúlla. Rúlla.
Baka. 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 Skáp. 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 Ríða. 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 Verð. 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 Meðvitað. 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 Vináttu. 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 Glaða. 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 Minau. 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 Hringja. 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 Teith. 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 Baka. Baka. Skáp. Skáp. Ríða. Ríða. Verð. Verð. Meðvitað. Meðvitað. Vináttu. Vináttu. Glaða. Glaða. Minná. Minná. Hringja. Hringja. Deyð. Deyð. Kenna. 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 Skáldsaga. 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 Búnaður. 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 Heimsækja. Heimsækja. Heimsækja.
Heimsækja. Og. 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 Lengur. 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 Stolt. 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 Stökk. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Hæll. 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 Kenna. Kenna. Skáldsaga. Skáldsaga. Búnaður. Búnaður. Heimsækja. Heimsækja. Og. Og. Lengur. Lengur. Stolt. Stolt. Stökk. Stökk. Vísa til. Vísa til. Hæll. Hæll. Sársauki. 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 Vegfarandi. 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 Klefi. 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 Gras. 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 Tilni. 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 Fyrirkomulag. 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 Erðafræðilega. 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 Umrita. Umrita.
Umrita. Umrita. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Vettvangur. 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 Sársauki. Sársauki. Vegfarandi. Vegfarandi. Klefi. Klefi. Gras. Gras. Tíðni. Tíðni. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Erðafræðilega. Erðafræðilega. Umrita. Umrita. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Vettvangur. Vettvangur. Kröku. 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 Nema. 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 Undirrita. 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 Háskóli. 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 Skáld. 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 Vinna. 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 Sulta. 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 Heimurinn. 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 Hlutverki. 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 Sorp. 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 Kröku. Kröku. Nema. Nema. Undirrita.
Undirrita. Háskóli. Háskóli. Skáld. Skáld. Vinna. Vinna. Sulta. Sulta. Heimurinn. Heimurinn. Hlutverki. Hlutverki. Sorp. Sorp. Dauða. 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 Alþingi. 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 Leiðangur. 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 Keppninni. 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 Prófessor. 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 Viðskipti. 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 Eiturlyf. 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 Djúft. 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 Orka. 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 Hætt. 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 Dauða. Dauða. Alþingi. Alþingi. Leiðangur. Leiðangur. Keppninni. Keppninni. Prófessor. Prófessor. Viðskipti. Viðskipti. Eiturlyf. Eiturlyf. Djúft. Djúft. Orka. Orka. Hætt. Hætt.
Fyrirvara. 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 Flak. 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 Sikla. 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 Saga. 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 Klukka. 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 Trúverðug. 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 Vöxtur. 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 Veikur. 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 Vilt. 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 Bros. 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 Fyrirvara. Fyrirvara. Flak. Flak. Sigla. Sigla. Saga. Saga. Klukka. Klukka. Trúverðug. Trúverðug. Vöxtur. Vöxtur. Veikur. Veikur. Vilt. Vilt. Bros. Bros. Sendingu. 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 Alvarlegt. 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 Alveg. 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 Um. Um.
Árangur. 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 Framtíð. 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 Skafa. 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 Ken. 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 Vitlaus. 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 Kafbátur. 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 Sendingu. Alvarlegt. Alvarlegt. Alveg. Alveg. Um. Árangur. Árangur. Framtíð. Framtíð. Skafa. Skafa. Ken. Ken. Vitlaus. Vitlaus. Kafbátur. Kafbátur. Heilla. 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 Neikvætt. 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 Að kvöldi. Að kvöldi. Að kvöldi. Að kvöldi. Tilraun. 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 Þú. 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 Aðskilja. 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 Varlega. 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 Hellir. Hellir.
Hellir. Hellir. Meða. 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 Samþykkja. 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 Heilla. Heilla. Neikvætt. Neikvætt. Að kvöldi. Að kvöldi. Tilraun. Tilraun. Þú. Þú. Aðskilja. Aðskilja. Varlega. Varlega. Hellir. Hellir. Meiða. Meiða. Samþykkja. Samþykkja. Sjómaður. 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 Hljómtæki. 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 Tæki. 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 Ömurlegt. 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 Hár. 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 Skoðun. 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 Skilurði. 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 Svo. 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 Takmörk. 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 Saman. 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 Sjómaður. Sjómaður. Hljómtæki. Hljómtæki. Tæki.
Tæki. Ömurlegt. Ömurlegt. Hár. Hár. Skoðun. Skoðun. Skilyrði. Skilyrði. Svo. Svo. Takmörk. Takmörk. Saman. Saman. Undra. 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 Byssu. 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 Athygli. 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 Hirðir. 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 Stormur. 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 Fangelsi. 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 Hvort. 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 Lúa. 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 Fljóta. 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 Viðskiptavinur. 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 Undra. Undra. Byssu. Byssu. Athygli. Athygli. Hirðir. Hirðir. Stormur. Stormur. Fangelsi. Fangelsi. Hvort. Hvort. Lúa. Lúa. Fljóta. Fljóta. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur.
Vaskur. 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 Hrísgrjón. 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 Rust. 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 Skifta. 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 Tákna. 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 Sýnishorn. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Ólósk. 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 Skilaboð. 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 Austur. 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 Vaskur. Vaskur. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Rust. Rust. Skifta. Skifta. Tákna. Tákna. Sýnishorn. Sýnishorn. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Ólósk. Ólósk. Skilaboð. Skilaboð. Austur. Austur. Þjást. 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 Þjórfé. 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 Fótur. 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 Leiðtogi. Leiðtogi. Leiðtogi.
Leiðtogi. Könguló. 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 Stuðningur. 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 Gler. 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 Setning. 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 Krakki. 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 Skartgripir. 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 Þjást. Þjást. Þjórfé. Þjórfé. Fótur. Fótur. Leiðtogi. Leiðtogi. Könguló. Könguló. Stuðningur. Stuðningur. Gler. Gler. Setning. Setning. Krakki. Krakki. Skartgripir. Skartgripir. Froskur. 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 Rétt. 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 Sjá. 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 Sjúkdómar. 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 Endurvinna. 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 Varið. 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 Kynlíf. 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 Frá. Frá.
Frá. Frá. Skór. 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 Hækka. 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 Froskur. Froskur. Rétt. Rétt. Sjá. Sjá. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Endurvinna. Endurvinna. Varið. Varið. Kynlíf. Kynlíf. Frá. Frá. Skór. Skór. Hækka. Hækka. Standa. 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 Fólk. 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 Sauðfé. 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 Sprengja. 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 Útsending. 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 Skína. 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 Húð. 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 Hringur. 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 Af. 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 Villa. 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 Standa. Standa. Fólk. Fólk. Sauðfé.
Sauðfé. Sprengja. Sprengja. Útsending. Útsending. Skína. Skína. Húð. Húð. Hringur. Hringur. Af. Af. Villa. Villa. Blör. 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 Krabbi. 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 Teikna. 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 Borð. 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 Máltíð. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Villtur. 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 Frammistaða. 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 Sitja. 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 Íbúa. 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 Blör. Blör. Krabbi. Krabbi. Teikna. Teikna. Borð. Borð. Máltíð. Máltíð. Aftur á bak. Aftur á bak. Villtur. Villtur. Frammistaða. Frammistaða. Sitja. Sitja. Íbúa. Íbúa.
Antvorpa. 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 Meðlimur. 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 Armur. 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 Hefðbundin. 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 Klón. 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 Passa. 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 Forvitin. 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 Röð. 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 Licht. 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 Antwerpen. Antwerpen. Medlemmer. Medlemmer. Armur. Armur. Hefðbundin. Hefðbundin. Klón. Klón. Passa. Passa. Forvitin. Forvitin. Röð. Röð. Lykt. Lykt. Eiginmaður. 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 Ómskoðun. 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 Vefja. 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 Kunn. Kunn. Kunn.
Kunn. Allt. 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 Geimskip. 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 Kostningar. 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 Gestgjafi. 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 Loka. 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 Hjónaband. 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 Eiginmaður. Eiginmaður. Ómskoðun. Ómskoðun. Vefja. Vefja. Kunn. Kunn. Allt. Allt. Geimskip. Geimskip. Kostningar. Kostningar. Gestgjafi. Gestgjafi. Loka. Loka. Hjónaband. Hjónaband. Hljóðnemi. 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 Ræða. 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 Saltur. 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 Lítið. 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 Bónus. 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 Skýjakljúfur. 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 Höll. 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 Máttur. Máttur.
Máttur. Máttur. Fluga. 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 Menga. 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 Hljóðnemi. Hljóðnemi. Ræða. Ræða. Saltur. Saltur. Lítið. Lítið. Bónus. Bónus. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Höll. Höll. Máttur. Máttur. Fluga. Fluga. Menga. Menga. Einstakt. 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 Bjarga. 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 Heiðarleiki. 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 Áhugamál. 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 Fjórðungur. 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 Við. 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 Úlfur. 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 Skarpur. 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 Þétt. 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 Vísindaleg. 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 Einstakt. Einstakt. Bjarga. Bjarga. Heiðarleiki.
Heiðarleiki. Áhugamál. Áhugamál. Fjórðungur. Fjórðungur. Við. Við. Úlfur. Úlfur. Skarpur. Skarpur. Þétt. Þétt. Vísindaleg. Vísindaleg. Fylla. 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 Einkennandi. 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 Aðskilnaður. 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 Skell. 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 Mengun. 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 Hjálm. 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 Snara. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Verkfræði. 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 Sturtu. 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 Fylla. Fylla. Einkennandi. Einkennandi. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Skell. Skell. Mengun. Mengun. Hjálm. Hjálm. Snara. Snara. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Verkfræði. Verkfræði. Sturtu. Sturtu.
Veðurfar. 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 Hált. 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 Dögun. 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 Þyrla. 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 Ferðamaður. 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 Ímyndunarafl. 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 Kipper. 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 Umhverfi. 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 Bjóða. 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 Fyrirfram. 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 Veðurfar. Veðurfar. Hált. Hált. Dögun. Dögun. Þyrla. Þyrla. Ferðamaður. Ferðamaður. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Kipper. Kipper. Umhverfi. Umhverfi. Bjóða. Bjóða. Fyrirfram. Fyrirfram. Viðauka. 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 Klukkustund. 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 Samband. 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 Dúf. Dúf. Dúf.
Dúf. Útlínur. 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 Tengingi. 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 Ljómandi. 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 Pakki. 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 Temja. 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 Reikistjarna. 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 Viðauka. Viðauka. Klukkustund. Klukkustund. Samband. Samband. Dúf. Dúf. Útlínur. Útlínur. Tengingi. Tengingi. Ljómandi. Ljómandi. Pakki. Pakki. Temja. Temja. Reikistjarna. Reikistjarna. Öruglega. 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 Bifreið. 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 Gæði. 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 Hrista. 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 Þekki. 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 Tegund. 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 Gelta. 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 Benda á. Benda á.
Benda á. Benda á. Hvorki. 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 Meiðsli. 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 Örugglega. Örugglega. Bifreið. Bifreið. Gæði. Gæði. Hrista. Hrista. Þekki. Þekki. Tegund. Tegund. Gelta. Gelta. Benda á. Benda á. Hvorki. Hvorki. Meiðsli. Meiðsli. Prinskessa. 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 Hætta. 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 Snúningur. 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 Láta. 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 Misnotkun. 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 Pilla. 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 Flugmaður. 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 Myrkur. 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 Svar. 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 Sönnun. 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 Prinskessa. Prinskessa. Hætta. Hætta. Snúningur.
Snúningur. Láta. Láta. Misnotkun. Misnotkun. Pilla. Pilla. Flugmaður. Flugmaður. Myrkur. Myrkur. Svar. Svar. Sönnun. Sönnun. Nákvæmlega. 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 Uppáhalds. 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 Hvað. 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 Tilgangur. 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 Nauðsynlegt. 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 Málmur. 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 Öðruvísi. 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 Gildi. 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 Dýr. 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 Nákvæmlega. Nákvæmlega. Uppáhalds. Uppáhalds. Hvað. Hvað. Tilgangur. Tilgangur. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Málmur. Málmur. Öðruvísi. Öðruvísi. Gildi. Gildi.
Sapp. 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 Drög. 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 Nöjt. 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 Hugmyndafræði. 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 Mannfjöldi. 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 Bundin. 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 Sveifla. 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 Undrandi. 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 Engin. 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 Minstur. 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 Sapp. Sapp. Drög. Drög. Nöyt. Nöyt. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Bundin. Bundin. Sveifla. Sveifla. Undrandi. Undrandi. Engin. Engin. Minstur. Minstur. Gróft. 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 Hlusta. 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 Breyting. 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 Ríkisborgari. Ríkisborgari. Ríkisborgari.
Ríkisborgari. Hönnun. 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 Kvittun. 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 Skiptaum. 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 Gera. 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 Blöytur. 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 Hljóður. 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 Gróft. Gróft. Hlusta. Hlusta. Breyting. Breyting. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Hönnun. Hönnun. Kvittun. Kvittun. Skiptaum. Skiptaum. Gera. Gera. Blöytur. Blöytur. Hljóður. Hljóður. Á. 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 Náttúrulegt. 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 Vinnustofa. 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 Hraður. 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 Hugsa. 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 Álfur. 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 Dauður. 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 Gjöf. Gjöf.
Gjöf. Gjöf. Opinber. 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 Bank. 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 Au. Au. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Vinnustofa. Vinnustofa. Hraður. Hraður. Hugsa. Hugsa. Álfur. Álfur. Dauður. Dauður. Gjöf. Gjöf. Opinber. Opinber. Bank. Bank. Hanski. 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 Miskilja. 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 Skipa. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Ástand. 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 Þjóta. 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 Nutta. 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 Kallaður. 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 Nú. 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 Framleiðandi. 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 Hanski. Hanski. Miskilja. Miskilja. Skipa.
Skipa. Við hliðin á. Við hliðin á. Ástand. Ástand. Þjóta. Þjóta. Nutta. Nutta. Kallaður. Kallaður. Nú. Nú. Framleiðandi. Framleiðandi. Tá. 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 Ski. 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 Ráðgáta. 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 Herferð. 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 Blása. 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 Heimsálfu. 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 Samstarfsaðili. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Deila. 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 Regla. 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 Tá. Tá. Ský. Ský. Ráðgáta. Ráðgáta. Herferð. Herferð. Blása. Blása. Heimsálfu. Heimsálfu. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Annað hvort. Annað hvort. Deila. Deila. Regla. Regla.
Renna. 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 Canna. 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 Punt. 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 Thoth. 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 Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Passavanti. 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 Epni. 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 Etja. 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 Väl. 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 Renna. Renna. Kanna. Kanna. Punt. Punt. Það. Það. Sapna saman. Sapna saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Passavanti. Passavanti. Efni. Efni. Etja. Etja. Vel. Vel.